Sakop sa ginibog drug bypass operation. Triple o apat na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Sa headlines kan mga barata, mga campaign posters na ikinabit sa poste kang kuryente, binaklas kan Comelec Naga. May sadirinin e-bike sa Naga, dakul na. Nagkapera sa inda, nag-atindir sa road safety seminar. Third, spectacular trick or treat. Liwat nagdaraning kaugmahan sa mga aki kan mga empleyado kan lokal na gobyerno kang Naga. Mga estudyante kang Naga College Foundation nagpakitang gilas sa standard asin Latin dance. Diyos marahay na hapon. Ako si Antoinette Eduardo ang sa indong tagapagatud Bareta. Matapos na dai magsabay ang Comelec Naga sa enot na Oplan Baklas ka nakalihis na semana, ngunya na aldaw sinda nagkondusir nin pagtanggal sa mga campaign posters na mayo sa common poster area. Ang detalye sa report ni Melvin Machado. Tulong aldaw po ngunyan bago ang perilian, pinaglibot kang Comelec Naga ang nagkaperang lugar kang syudad na posibleng dakol ang campaign posters tamayo sa common poster area. Kaibahan kang Comelec ang mga personay kang Naga City Police Office, DPWH, Solid Waste Management Office asin media. Enot na nagduman sa parte kang boundary kang Naga sin Pili Camarines Sur alagad, mayong nahiling. Diretso sa Barangay Concepcion Pequeña, Syudad ni Naga, campaign posters na nakakabit sa poste ng kuryente ang na binaklas kang taga DPWH kaibahan ang Comelec. Pero sa ngayon, sasama na kami sa Operation Baklas, nationwide po to na gagawin ng Comelec. Siyempre tatanggalin po natin yung mga oversized na mga campaign materials, mga poster, then yung pong wala sa tamang lugar, particularly po yung mga nasa punong kahoy at sa mga poste ng kuryente, aalisin po natin yan mga hindi nakalagay sa tamang lugar at mga oversized na mga campaign materials. Sa mga pribadong istruktura na igong oversized campaign posters dahil masubot ini basta-basta mahali, imbes paparamon sa may sadiri kang establishmento, dapit sa sobra sa sukol na campaign poster. 5 aldaw pagkatapos kang eleksyon, dapat man subot halion kan mga nagkandidato, gana o daog, ang sa eda mga ipinadukot na campaign posters. Opo, inform muna natin sila through the media nga na dapat within 5 days after election, sila na mismo magtanggal ng mga pigdikit nilang mga campaign materials. Para sa One Media TV 48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Mientras tanto, pirang aldaw na sana ang natatada bago ang eleksyon, padagos ang pangapodan kan Comelec sa mga kandidato. Nagibuhon sana ang pangangampanya susog sa mga pinagbubuot kan Commission on Elections. Sa ngunyan, dakul na kaya subuot ang napadarahanin show cause order, nakadaklan resulta kan subuot amay na pangangampanya. Paalala sa candidate, kampanya base sa rules natin, tapos iwasan po yung vote buying, anything of value na bibigay mo pwedeng considered as vote buying. Tapos good luck sa lahat ng kandidato. Sa iba pang Bareta, huli kan padagos na pagdakol ka nagbabiyahe nin e-bike sa sentro kan Naga, inimbitaran ang mga ini na mag-atindir nin road safety seminar. Ang detalye sa report ni Melvin Machado. Sa listahan ka mga nagparehistro na may sadiri ni e-bike sa Naga, asin luwas kang Naga, asin nag-atindir sa ipinaapod na pagtiripon kang Naga City Bike Board, Land Transportation Office, asin Public Safety Office, aabuto na sa 1,500 ang e-bike na nagdadalagan sa sentro kang Naga. Susog kay Mr. Boboy Hernandez kang Naga City Bike Board. Madadagdagan pa ini sa masunod na taon. Ining nakarehistro ko niyan sa City of Naga, nga e-bike courses 1,500 na sinda. Kaibanan si mga nasa luwas kang Naga, Kamaligan, Bonbon, San Fernando, Pili. Saka si mga taga-Naga. Nagrehistro po. So next year ini, ma-renew ini. Tapos idagdag ta pa itong mga bagong ma-renew. Hulit tadakula silang naka-e-bike na nagdadalagan sa sentro kang Naga asin ibang parte kang syudad. Nagkondusir rin sa road safety seminar para tukduan sinda kang tamang gigibuhon sa panahon na yaon sinda sa tinampo. Yes po, ang dapat pong agihanin ito lang bike lane. Sa kung ano pong ginagamit ka itong mga tricycle, sa gilid, sa kapadyak, sa nagbibisikleta, doon man lang po sinda. Dahil po sinda pwede magtahaw.
Pag nagtawa po sinda, si mga nasa likuran ninda, tayo ni mga slow moving vehicle lang sinda, makakaroon ng cause ng traffic, saka baka ma-aksidente sinda. Ang senior tinutugutan tara tapos ang mga minor na magamit kayo. Dahil po pwede magamit ang minor, pero ang senior po pwede magamit. Sa hapot kung may planong limitaran ang bilang kamay e-bike sa loob kan syudad kang Naga, huli kan posibleng pagdakul pa kaini sa masunod na mga panahon. Yan nga nang sabi kang sa tuyang counselor na dito naman pwedeng kontrolin sinda tabako maning hanap buhay. Karon man lang ka nagbabakal ng motor o kasakyan may right sa magbakal. So dito man sila naman pwede masabihan babakal. Unless na lang dapat din hindi gamiton sa paghanap buhay, sa pagkayod. Bawal po ining gamiton. Pang personal po lang ini yung gamiton. Para sa One Media TV 48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Huli tadakol ang nag-atender ka subagong aga sa ginibong road safety seminar para sa mga may sadirinin e-bike sa syudad ni Naga asin mga naglalaog sa syudad, liwat subuot na makondusir nin kaparehong aktibidad sa masunod na bulan asin gigibuhon ini sa Santa Cruz Event Center na kayang mag-akomodar nin mas dakol na partisipantes. So namakandak po giraray kami sa November 10 sa Santa Cruz Event Center na bigger place. Para po may charisma sinda kabus. Sa iba pang issue, puon October 31, outpatient consultation na sana ang aakuon sa Naga City Hospital para tawandalan ang gigibuhon subuot na paglipat sa bagong Naga City General Hospital na yaon sa New Balatas Development Area. Nagahagad man ang lokal na gobyerno ni Naga nin pag-intindi hali sa publiko hulikan pagbabagong ini. Sa pagbabalikan newsbreak, rape suspect sa Pili Camarines Sur, arestado. Iyan asin iba pang mga bareta sa pagbuelta kan One Media TV 48 Naga Newsbreak. Dakop sa ginibong drug bypass operation. Triple o apat na doble ang bihikulo na gruso sa syudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Flight attendants, prepare for takeoff, please. Slip life vest over your head. Take the tape around your waist. Life at home is better with Unlimited. Unlimited fiber all day, day, day. Unlimited entertainment all the way. Unlimited goes for the family. Unlimited cares so the fam's all. Enjoy all these for just 1,399 pesos. Have it all, have it all. Get the PLDT Home Fiber Unli All 1399 today. Apply now and have it all, have it all.
sa ginibong drug bypass operation. Triple o 4 na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Sa pagpapadagos kan mga bareta, siniguro ni Provincial Election Supervisor Attorney Noriel Badiola ang pagiging preparado kan Comelec Camarines Sur sa gigibuhon na eleksyon sa Lunes. Nakapagkondusir na subuot sindanin pag-uurulay kan PNP para sa saindang deployment kumpara sa ibang probinsya. Tuninong subuot ang Camarines Sur asin mantinidong nasa green category ang mga banwaan. Ready na kami. In fact, nagkagawa na kami ng conference, kasuudma regional conference, as in duman talaga, pinagsaro-saro ng mga probinsya. Maswerte kita, mayo kita nin major problem in terms of peace and order, napakatahimik ng Camarines Sur, as well as doon sa mga election paraphernalia gagamitin natin sa pagkondukta ng election. All are in, ready for distribution para sa mga teachers. So far, mayo kitang nahihiling na problema na makakasagabal o magkakaiban ng problema sa tuyang eleksyon sa ngayon. Sa police report, kasong rape ang inaatubang kang sospek na si alias Jonathan na inaresto kasudma sa barangay Pawili-Pili, Camarines Sur. Huli kan warrant of arrest hali sa RTC Branch 8. Mayong piyansang pinagrekomendaraan korte para temporaryong makaluwas sa karsel ang sospek na yaon ngunyan sa kustodiya kan Pili Municipal Police Station. Sa iba pang bareta, ikatulong taon na spectacular trick or treat kan mga aki sa City Hall, liwat na pinagibong niya na taon. Ang detalye sa report ni Karen K. Escaro. Aki na may lagadi sa payo, may dakulang lugad sa pisngi asin may kapot na munyika, ang iba superheroes. Ini ang mga costume kan mga aki o pamangkin kan mga empleyado kan lokal na gobyerno Kanaga na nagbali sa third spectacular trick or treat na ginibo ka sa bagong agal sa City Hall grounds. Ini ang paagi kang Naga City Hall tanganing makatabang asin magtaong kaugmahan sa mga kaakian. Ang aktibidad na ini bako sa ng pagarayunan o paburunggahan in costume. Iniigwang magayon asin mas hararom na obheto. Maghirasman kag sa indang itong kakayahan na magtabang sa kapwa ninda aki dahil para po makabali digdi kaipuhan mag-donate ning sarong kawatan ang sarong aki. So ini pong mga aki makuapo pamangkin kang City Hall employees nagdonar po ning sarong kawatan para makakuha ning ticket digdi sa trick or treat ngunyan. And ito pong mga natipo na nakawatan, iyo man to itong ipapanao duman sa mga less fortunate children pag-abot po kang December. Hiling man ang suporta kan mga magurang sa kaakian na pigprepararan ang mga suulot na costume. Si Alice in Wonderland, pero medyo scary siya. Pinagandaan ko para yan. Daiming masyado. Binakal mo po yan sa pag-arkela po? Binakal ka lang po yan sa ukay-ukay. DIY lang to. Gusto mo man pong ma-experience niya itong mga arke na Paano po ka man nagsali sa araw kaning event? Para po siya, man dyan, baga, di masupog. Si Dracula, Count Dracula. Kayo lang po ang gumawa? Or? Tinuwa lang namin itong coat niya, tapos ito DIY na lang. Ang mga aki na nagbali sa aktibidad na ini makakaresibinin mga candies. Magkakaigwaman in pagpili nin best in costume. Para sa One Media TV48 Naga, Karen K. Escaro, Newsbreak. Padagos sa mga bareta, huring cultural event kasumpay kang intramural sa Naga College Foundation, itinampok ang standard as in Latin dance competition. Ang detalye sa report ni Christine Reyes. Kasubanggi ang huring cultural event sa NCF 2023 Intramurals kung saan ipinahiling ang tibay sa standard as in Latin dance competition. Cha-cha, jive, rumba, as in iba pang bailin na nagpaindak sa paradalan ang ipinahiling kang mga partisipante hali sa man iba-ibang departamento. Nakuha ang College of Criminal Justice Education ang kapangganahan sa standard competition, mantang naipuli man kang College of Health Sciences ang enot na pwesto sa Latin dance competition.
Mientras tanto, nagkaigwan ng funrun kasubagong aga na tigpartisiparan kan mga estudyante kang NCF. Sa pagtatapos kang intrams, magkakaigwan ng pop-off party na inorganisa kang Central Student Government na mataong kaugmahan asin pagkasararo sa bawat NCIans. Para sa One Media TV 48 Naga, Christina Alcanzo Reyes, Newsbreak. Sa ika-6 na episode sa aga kan Good Vibes Sabado, sarong Joven na broadcaster ang satuyang makakaibahan na maheras kan istorya kan sa iyang pagpuon sa radyo sa edad na 13 anyos. As in iba pang istorya kan sa iyang buhay. Ang tabayanan ang entrevista sa aga kit Jessie Cruzat sa oras na alas 10:30 nin pagkaaga digdi sa One Media TV 48 Naga. Asin yan ang mga bidang baretang nakalap kan mas pinakusog na puwersa kan One Media TV 48 Naga News and Bicol Affairs. Dai malingaw na i-follow ang samuyang official Facebook page, One Media TV 48 Naga. Asin i-hit ang subscribe button sa samuyang official YouTube channel, One Media TV 48 Naga. Tanganing updated kita sa mga bareta asin istoryang bida. An Bicolano. Sa ngaran ni Mark Mendoza, ako si Antoinette Eduardo. Asin ini, ang One Media TV 48 Naga Newsbreak. Dakop sa ginibog drug bypass operation. Triple o 4 na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak.